Pathian fimnak le hngalhnak mi Jesuh Khrih cu Pathian fimnak le hngalhnak aa thupmi hunnak tawh a si ee ti. Cucaah cun kha Pathian hngalhnak kha zeidang si loin Jesuh Khrih lawnglawng nih khan mah Jesuh Khrih thawng lawnglawng khan hngalh khawh le theih khawh a si. Jesuh Khrih a ka fimnak hngalhnak ding ca tawh a si ti kha kan hmuhmi a si. Pahnihnak kun rel ṭhan to si Efesa ngan pakhat a hme pakua. Pathian nih kannih cu Jesuh Khrih thawngin aa thupmi khuakhannak kha a kan hngalhter cang a ti. Jesuh Khrih thawng lawnglawng khan kha a khuakhan a lairelnak le a timhtuahmi thil vialte kha kan hngalh khawh ti kha Efesa zong kan rak cawn cangmi a si. Cucaah cun Khrihfabu chung zongah hin Jesuh Khrih kan chung i a nun kha herh i Jesuh Khrih he kan i pehtlaih peng kha a herhmi a si. Khakha lawng khan Pathian biathli, Pathian timhtuahmi le Pathian nih a kan duhpiakmi kha hngalh khawh a si. Jesuh Khrih i pehtlaih, Jesuh Khrih he umṭi timi hi tawi tein a vun chim tak ka duh. Voikhat cu John Wesley timi pa he Anglican a biaknak hi Anglican a si. England ram in a rak ra i America ah mission ṭuan a rak i thawh. Cu lio ah cun rili na vun ra i lawng a vun i cit tikah ruahlopi in tilian a tho ciammam i an lawng chungah ti a pil i an lawng kha aa hnin an pil dengmang i zeitindah kan um lai, zeitindah khua kan sak lai ti. Missionary ṭuan aa thawhmi, Pathian thawngṭha bia chim aa thawhmi pa kha Bible ca ṭha tein nifate study a tuah khomi pa thawngṭha chim pa kha thihnak na vun den taktak tikah cun a ṭih in a ṭih. A ṭih in a ṭih. Zeicahtiah cun Pathian bia kha a theih in a theih, a hngalh, a theih in a theih i, a ciah in a ciah i, a zoh in a zoh i, a rel in a rel i, a chungah Jesuh Khrih a nun lo tikah ṭihphannak in a khat. Bible ca hi rel lengmang sawsawh le study tuah sawsawh hin kan hmu kho rua lo. Cucaah cun kan chungah Jesuh Khrih a nun a hau. Cu lio te ah cun Moravian timi miphun pawl kha a pawng te ah khan tilet nih cun a den ve hna. Annih cu khuaruahhar sining cu an thi lai maw kan nung lai maw ti lawng an tlai le annih cu an kut an beng i Pathian an thangṭhat an ti cu. Moravian miphun pawl cu. Cu tikah cun John Wesley cu a khuaruah a har tuk i a zei ruangah dah annih annih zong a thi dingmi an si ve ko hi tluk in an i lawm i Pathian an thangṭhat ti kha a khuaruah a har tuk. Cu tikah cun tilian a vun dai deuh tikah John Wesley nih cun mah hna sinah cun a va kal. Kannih cu Pathian khamhnak Jesuh Khrih kan chungah pei a nun cang cu. Kannih kan pum hi cu kanmah ta kan si lo, kan thi zongah zei kan can zongah a poi ti lo. Pathian he kan um ṭi hnu cun kan i lawm peng cang ko. Mah hnu khan John Zuli kha a lung aa vun i thleng i Bible ca kha ṭha tein American ram a vak phak tikah khan home cell a ti innchungkhar minung panga paruk te pasarih pariat te umnak khan Bible ca kha study he a tuahpi hna i Methodist timi Khrihfabu a chuahnak hi mah John Wesley ruang khan si. Method cia cia tein sanhit ta cia tein Bible ca kha cawnpiak hna cu method a si. Methodist timi cu kha John Wesley nih a cawnpiaknak hna thawk khan Methodist biaknak a chuah a si. Ka chim duhmi cu Jesuh Khrih a chung i um le um lomi, Jesuh Khrih a nunṭi le nunṭi lomi aa dang taktakmi a si. Zarhpini fate biakinn rak ṭhut ko ṭung i Jesuh Khrih um lo ṭung ahcun Jesuh Khrih chunglei he nun ṭung lo ahcun baat men khi si, caan a dih men khi si. Pathian bia taktak in kan chim a si ahcun. Zarhfate kan rak rat ṭung i hika hmun kan rak ṭhut caan hi a paam sawsawh men phun khi si. Bible ca ning in cun. Cucaah kan nunnak he Khrih he kan i pehtlaih a biapi tukmi a si. Luke thawngṭha chungah khan zeitindah ti kum 18 chung biakinn a ummi nu kha khuachia nih an tuai a dam kho bal lo he. Kum 18 chung biakinn chungah a um ko natein damnak a hmu kho lo. A kum zeizet zong kha kan chungah Khrih a nun ṭung lo ahcun Khrihfa kum zeizet kan si zongah khan kan dam kho hlei lai lo. Cucaah cun mah kum 18 mi khuachia nih a tuahmi nu kha Jesuh Khrih an i ton lawngah khan damnak taktak kha a hmuh khawh. Kan chungah Khrih he i pehtlaih zeitluk in dah a biapit. Cucaah cun hika hin Khrihfabu cu Khrih i a pum a si caah Pathian nih kha biathli vialte kha Khrihfabu kha a theihter cang, a pek cang. Amah Khrihfabu thawng khan vawlei cung lawng hmanh si loin vancung i a ummi vanmi khua a uktu vialte hna zong kha an hngalhter hna lai ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun Khrihfabu zeitluk in dah kan biapit, Khrihfabu rian zeitluk in dah a ngan ti hi hika Efesa a ngan pathum a hme pahra chungah a kan cawnpiakmi a si, a sau lai caah. Kan vun rel ri a si ahcun zeidah kan hmuh khawh ti ahcun atu caan timi kha kan vun hmuh lai a hme pahranak kha vun rel law. Atu caan timi kha NIV ahcun now atu ti a hman caah Khrihfabu chan lio kha a chim duhmi a si. Zeidang zeidang caan si loin anmah Khrihfabu caan lio te kha atu caan a timi kha a si. Cun zeidah kan hmuh rih tiah cun Pathian fimnak a phunphun tiah kan hmuh. Kha a phunphun ti cu ka rikin makhan ti ko e ka rel ti lai lo a ping palo ka chuah sual lai. Phun hnih in a sullam an pek. A pakhatnak cu zeidah si tiah cun muici a phunphun muici timi kan Lai holh nan thei lo kho men CACC pawl nih Lai holh he a thar tete an vun kan chuah piak lengmang e. Muici ti cu colors, many colors, a yawng a phunphun mu. Pangpar dum dum khat chungah color a phunphun pangpar an vun par cio i zeitluk in dah la dawh kha bantuk in a pakhatnak i phunphun a timi cu muici a phunphun timi cu kha bantuk yawng kha si. A pahnihnak i phunphun nih a langhtermi cu zeidah si tiah cun kan nu le pawl nih lai thil an tah tikah puanthan pakhat chungah khan a phunphun zong an vun telh chih kha mu. Kha bantuk phun kha a pahnihnak a sawh duhmi si. Cucaah cun hihi Khrihfabu dirhmun in kan chim si ahcun Khrihfabu cu pangpar dum bantukin kan si awk a si. Puanthan pakhat chung i zong a phunphun i an ṭial bantuk khan kan ṭial awk a si ti he a kan cawnpiakmi a si. Khrihfabu pakhat chungah cun nang miphun kei miphun ti a um awk a si lo i a tanglei te kha vun zoh hmanh usih. Khrihfabu chungah cun a zei bantuk miphun muidawh, muichia, misen, minak, mirang aw a zei bantuk an si zongah khan Khrihfabu pakhat chungah cun an i khat dih ti kha a phunphun a kan piah duhmi a si. Pangpar dum chungah a chia bik pangpar na hmuhmi zong kha mah te zong nih khan mah pangpar vialte dawhnak kha a tlintertu a si ko. Cucaah cun Khrihfabu kan timi Laimi nih hin a phunphun in kan sawksam i Pathian bia nih zeidah a duh, zeidah Pathian bia nih Khrihfabu i a chim duhmi si ti hi kan fiang taktak lo. Cucaah nihin ni tiang Khrihfabu kan buai zungzal mi a si. Khrihfabu kan buai. Pathian nih hin Laimi hman a kan duh na tein Satan nih a kan tukforh khawhnak bik cu Khrihfabu a si. Khrihfabu lei kap ah hin kan buai zungzal. Cucaah Khrihfabu cu pangpar dum bantukin a nak a rang a zei bantuk minung zong kha hmunkhat te ah umnak a si ti kha aa vun fianter ṭhan ka duhmi a si. Pathian rianṭuannak lei in kan vun chim ṭhan a si ahcun Pathian rianṭuannak zongah hin Pathian nih hin minung cungah rian a ṭuan tikah a phunphun in a ṭuan. Lam tampi in a ṭuan caah minung nih Pathian rianṭuannak kha kan hmu kho dih lo, kan thei kho dih lo, kan hngal kho dih lo. Pathian nih minung cung i a khuakhan a lairelnak hi a phunphun a si timi hi a pahnihnak a vun chim ka duhmi a si. Caang hranak ṭhiamṭhiam ah vancung khua uktu vanmi hna tiah kan vun hmuh ṭhan kha. Efesa cakuat kan rel tikah hin van hi phun hnih in a hmuh. Phun khat cu Pathian umnak, phun khat cu vanmi mi ṭhalo pawl umnak a si. Vanmi pawl umnak a timi cu Pathian bia a ngaimi, Pathian a thangṭhatmi pawl kha angels an ti hna i kha pawl kha an si. Pahnihnak cu tui Lucifer kan ti lengmangmi hna pawl van i Pathian nih rak thlakmi pawl, Pathian nawl a ngai lomi pawl kha an si. Kan vun rel hmanh lai, Efesa ngan pakhat a hme pakul vun rel ta hna usih. Thihnak in Khrih a thawhtertu le vancung khua i Pathian orhlei kam ah a ṭhuttertu Pathian ṭhawnnak he khan aa khatmi a si kha. Anih nih cun a pakhatnak ah cun Pathian umnak tiah timi cu Efesa ngan pakhat hme pakul a si zo law vancung khua i Pathian orhlei kam ah vancung khua kha Pathian umnak bak ah a hmuhmi a si. Phunkhat a hmuhmi pakhat cu kan vun rel ṭhan lai. Efesa ngan paruk a hme 12 vun rel hna usih. Pahnihnak cu khakha si. Vancung khua cu nan um ko na tein van khuachia a ṭhalomi pawl, thlarau ṭhalomi pawl khan si. Cucaah Efesa nih van a hmuh ning kha Pathian umnak le mi ṭhalo umnak in a hmuh. Cucaah cun hika i Efesa chung atu ka vun relmi kha vanmi uktu hna nih thei hna seh, hngal hna seh ti a duh timi kha a cung deuh ta Pathian umnak si loin a tang deuh ta pawl kha si. Mah a tang deuh ta pawl mi ṭhalo khuachia hna, mi ṭhalo thlarau ṭhalo hna vialte nih khan Khrihfabu an zoh ti khan an lung i thleng dih hna seh ti khi dak a si cu. Khrihfabu nunnak an zoh te khin an lung piang dih seh, an lung i let hna seh law i cawn hna seh ti kha Pathian nih a duhmi a si. Zeitindah a hmuh ti ahcun vawlei hi video pakhat te bioscope pakhat bantukin an suai ti a si. Cu ahcun minta mintami mu minta mintami a ṭuanmi hi zumtu an si ti si cu. Director a ṭialtu a sisintu hi Pathian a si ti si. Cu zohsin a zohtu cu zumlotu le hi thlarau ṭhalo pawl hi an si ti si. Cucaah cun kha director a simi Pathian nih khan zatlan a suai a ṭial a ṭial i kha kha minta mintami a simi zumtu mi hna nih zatlan a suai ning te khan an zul khawh an vun piah khawh tikah khan dakaw a zohtu hna mit ṭhalo pawl thlarau ṭhalo le zumlotu hna nih khan an lung an i thlen ti si cu. Cucaah cun Khrihfabu zeitluk in dah kan biapit timi kha a langhnak a si. Khrihfabu hi kan biapi tuk hringhran kanmah ca lawng a si hrimhrim lo i kan pawng kan kam kan chak kan thlang zum lotu vialte hna caah hin Jesuh Khrih pum kan si caah Jesuh Khrih lianngan sunparnak langhtertu kan si. Rian ngan taktak kan ngeimi a si. Nihin ah cun Khrihfabu kan ruah ning hi kan har caan kan thih caan sawsawh i pehtlaihnak ah kan hman sual lai ti a phan a um taktak. Phan um taktak. Khrihfabu cu Pathian rianṭuan hmun bak a si. Chiatṭhat zohkhenhnak cu fellowship a si. Cucaah cun Khrihfabu kan timi cu Khrih pum a si i hmunkhat tein Pathian rianṭuan u si ti i funtomnak bu a si. Cucaah kan si khawh tawk thazaang chuah i ṭuan i i thawh cio i kan si khawh tawk in Pathian lianngan sunparnak kha langhter kha Khrihfabu a rian a si. Khrih Khrihfabu nih zeitindah Pathian fimnak a phunphun cu an langhter lai? Bible ca pakhat ten kan vun rel ṭhan hna lai. Efesa ngan pahnih a hme 11 in 12nak kha vun rel hna usih. Zeicahtiah Pathian fimnak a phunphun Jentail mi kha pakhat si kha si ko. Pathian fimnak kan ti lemang mi a phunphun kan ti lemang mi Pathian nih a rak thuhmi kha Khrihfabu chungah aho ti hlei um an kut khi zoh hna hmanh ulaw khi saram kut tiang in a um cu mu. A nak zong um a sen zong um zei ban pakhat pakhat i daw ṭhipṭhep in umnak hmun kha Khrihfabu timi a si. A sau lai ca a donghnak kan vun kal lai. Verse 11nak kha a donghnak te ah Pathian nih a tuahmi hi zungzal a rak i tinh ning khan a si. Hihi lak sual lo ding a biapi tuk. Pathian nih kan cung i a tuahmi hi a zungzal in a si. Mah ka zawn ah hin ah vei ei awk din awk ngei lo tiangin a si a fakmi hna. mah zudin sa ei ruangah lungrethei vansang chimpi an ummi hna kha Pathian duh ning cu si lai lo. Kha kha kan ruah kan ruah fian a hau. Pathian nih hika hin a chim duhmi a khuakhan lairelnak cu Pathian nih a tuahmi cu a zungzal in a rak i tin cangmi a si ti a timi cu vawlei ser hran in Pathian nih hin kan hi a fa si awk a rak i tinh ciami a si i kannih cu amah ta si awk a tinh ciami kan si, a mi si awk ah thimmi kan si ti hi hika hin a chim duhmi a si. A donghnak ah zeitindah a ṭial tiah cun cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a tlinter a ti. Bawipa ti zong ti lawng zong a ti lo i Jesuh ti lawng zong a ti lo i Khrih ti lawng zong a ti lo i Bawipa Jesuh Khrih tiah timi nih hin sullam a ngeihter. Bawipa ti cu Jesuh Khrih cu thihnak in a tei a tho ṭhan i Pathian vorhlei kam ah bawi ṭhutdan cung a ṭhumi a si. A bawi sinak kha hika hin a lang. Jesuh timi cu Pathian fa si ko nain vawlei cungah minung a rung cang i minung khamh awkah minung sining aa hrawm kha kha Jesuh a sinak a si. Khrih cu Judah mi pawl nih a zungzal in an i ruahchanmi Messiah, anmah vialte a khamtu dingin an i ruahchanmi Messiah hi a langhter duhmi a si. Cucaah hika donghnak ah Bawipa Jesuh Khrih a timi nih hin a tlam a tlinter khun i zeitluk in dah a biapit timi kha a langhtermi a si. Nan dihlak Pathian nih chuah in pe ko hna seh.